Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intaikan biag ita, ket inpatulod ni pagayam tayo nga Joan. Manipod, probinsya ti San Juan, La Union. Nga iti agdama ket agnanaed, ijay Canada. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Lerma Sibi, ni Ma'am Helen Duna Martinez, kastamatan ka ni Ma'am Rosemary Soriano, ni Ma'am Vilina Flores, ni Ma'am Ruth Garcia, ni Ma'am Lori Manabat dita Dubai, ni Ma'am Bing Soriano, ni Ma'am Adela Vergara dita Hong Kong, ni Ma'am Aurora Flores, kastamatan ka ni Sir Raymart Daluzon. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Sapay kumata di kay mauma amang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Bueno papagayam, inta ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Joan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kapiyakan ragsak ko mati adda kada kayo, kabayatan ti ingkay panangibasa dito'y nanumo asurat ko. Ilingad na kumalatan itinagan nga Joan. Kas kadagiti padak anaayat adumdumngag dito'y programam, nagsuratak takayat kumet apaidrama to'y padas ko ajak tupulos malipatan. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Dahita ti resulta ti examination ni nanang idi nagpa-second opinionak manong. Sana nga dahita manong. Kinunapay ti doktor. Swerte ka nun, numadanon na pa'y ti namabulan. Apay nga itayo lang imbaga, nga dagayam na dagsan asakit ni nanang. Ay na, jak gamin kaya tamay na yung nagpay ka nagiti pakakumikuman yung anak ko. Pinadas ko mati nagpaagas ngam talaga siguro asaan akong nga gimbag pahay. Di mi kaya't amapukaw da kayo, nanang. Ipaagas da kayo, nanang. Anak ko, naaklon konti amin. Nalabit, akayat na kon apaginanain ti Diyos. Nanang, di kay kumamat agsaw iti kasta. Nanang, sana bali tadadaktil kayo matan. Amo yun di nasaya at kansaan. Pinadaktil kayo matan nasaya at anak ko. At damat na talgad at trabaho yo. Uray panawan kayo. Saan kayo itong agbalin? Akakaasi. Apay nga, Joan. Apay nga, di mo matan ka ti makikalay sa kanyak. Saan mat nga iti kasta maikan? Ti kayat ko laang. Itantantapay laang kumati panagkalay sa ta. Iti anyaga po. Apay nagbabawi ka. Oh, Michael, ada sakit ni nanang. Ada cancer na iti matris. Anya? Wen, katsigon iti doktor. Swerte ka no numadanon na paitiin na mabulan. Michael, sapay ko matamawatan na. Kaya't ko nga ipaiti oras ko kadang iti nabatbati paya panawin ni nanang dito'y lubong. Ang kasanuak matay na.
Nabayagan nga agur-uray Talo tawantan. Michael, saan ka di ang mabalin nga aguray ka pa iti basit lang nga panawan? Awatam kumamat ti sitwasyon ko. Ti sitwasyon mi kaninanang. Kaya't ko lang mataparagsakan dagiti nabatbati pa nga oras na. Sige. Mawatan ka. Ngam sapay ko ma. Taitid mo man ti kayat ko. Dumngag ka iti bagak. Oy, Joanne! Kinunami tayo mabisin ka. Iso nga imay ta dito'y kantin. Tapno agmerienda. Ang amayat ko kuam. Di mo mat ka ng ti order mo Nakadaday ti nakaiturungan ti imatang mo Hoy! Manungal daw nakasta ka Awan ka ganay gayam. Gapo ka di ka ni Michael? One friend, Apay, saan ka di manugot? Ngaitantan nyo pa lang ti panagkalay sayo ko ma. ididamo, di na kayat. Ngam, imanugot matlaang iti may sa kondisyon. Ay, wrong! Ano ba yan? Di mawat pa ti kondisyon? Awan mo't konsiderasyon na dahi ta lalaki. Amo na lang arudan ti kasasani na Rosita. Friend, Isumit lagayam adi nakaunay kusuksukunan Ang, oy girl, aguray ka. Anya nga dahi ta kondisyon na ako na. di kayat nakat ada mapasamak kada kami. Ay, wrong nga talaga. Ay, Jackman magustuhan dahi ta lalaki. Dahi taki din ti pampanunutan na. Ay, was. Tapno makasigurado kan nga jak to isukat iti sabali. Kan tapno mapanagnagak no talaga amat lang nga ayat. Ay na, nag-selfish dahi ta lalaki. Saan la dahi ta? Insecure pay. Oh, anya nga ti insongbat mo, girl. Siyempre, jak imanugot Ngamin na. Ti kayat ko kataggalay sa kami pa nga umuna. Sakbay ti amin. Kayat ko analinisak nga idatag na iti altar. Ngam, isumat ng tigim murana kanyak. Pimanaw lata na sana nagpakpakada. Kataging gaita. Di na kon in-text kan inawagan. Sige lang, Pards. Uminom ta. Pare. Kakaisunan nga ta kang painom, di aginom tayo. Awan mo't mangiparparit, sana ya. Di mo ni palagip pa, pare. Kagurak-gurak, dahil siya babae. Pinatgak lang arudan, tikid daw nang itantan mi pala ti panagkalay sa mi. Di na pinatgan, ti kayat ko. Nagadumat nga minta kursunada kan ka, Pards. Agam dajay pala ang matadyoan tinagustuam. Kasla... Kinapudno na pare, kaslag babawi ka ng ururay kan kuha na itilas od ti talo atawan. At na solusyon dahi ta, Pards. Tapno mapukaw ti luksaw mo kanit Joan na kayan ayat mo. Ha? Solusyon ko na pare? Wen. Anyang ito, solusyon. Egat mapan ka iti ayan ni Roda. Patay na patay kan ka dayjay. Sigurado asol ti problema no pan kay di balayda, pare. Hello, friend. Pasensya ka na, itaklangan naka-callback. Pinadigos ko pa yung ngamin ni Nanang. Pinakan ko sakto pinagtumar iti agas na. Okay lang, friend. Mawatan ka. Anya ka dito ibagam. Nakadado matamis call mo. Ay na, di ka kumamakmakla at itibag akwan. Ha? Anya ka di dayta, Marco. Ada ka di parigot? Ay, was! Ano ba yan? Marco Asasawam. My name is Maui. Alawanan. Maui no Maui. Anya ka di dayta. Kwa? Ni Michael. Agkasarin. Anya? Dua Domingo kami lang asaan nagkita? Agkasaran? Ti awanan bain? Anya ti aramidam ditoy. Adan asawam saan ka di? Pangasim, tagsarita ta ko ma. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta, Michael. Iso apo manaw ka na.
Ang mga nuumay nakpay apaan ni Roda. Joan, napilitan na kalaan ng kikalay sa kan kuha na. Gaputa mabuto nga kadagiti datakal na. No awan inaramid mo kan kwa na. Awan nga ron tirumbang apagbot ngam. Si sasagana ang mangibati kan kuha na basta sumurot ka kanyak. Agtaraytan, umaday uta. Takayat nakpay nga aramidan akabit. Ang mumut asi kati ay ayatag. Sikan tumot ngamin. Di mo pinatganti kid daw ko. Apa atin ng panak? Tapno makariing ka iti kinapudno. Ha? Di nakpabasulan iti kinalupoy mo. Tapno ibagakkan ka. Jak tupulos isukatkan ka ti inak. Iso apumanaw kan. Ha? Jakon kayat amak kita ti panag-group-group pam. Panaw! Joan, Jordan, anak ko. Nanang, ada kami la dito'y sibay mo. Pasensya kayon kanya ka. Kapo kanya ka. Marigrigatan kayon. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya nanang. Ipatapatag da kayo. Si sasaga na kami ang mga iwan kada kayo. Kadwak ti kabsat ko. Pudno la unay timbaga ti kabsat ko, nanang. Ay na, nagkasatag. Kaputa pinaraburan na ti Diyos ti anak. Kas ka na kayo. Nanang, Pwede ipapanaw ko. Ah. Dawat iti Diyos anam arswa. Kay kan na kayo pa iti ano aswerte. Kaputa na saya kayong nanang, di kayo kung magsaw iti kasta. Saan kayo mapukaw kada kami? Agbiag kayo pa itinapaot. Nanang, kasapulan na kayo pa'y nanang. Pagkada ako. Ha? Hoy, Michael! Anya ti dakas nga angin anang iturungkan ka dito, hoy? Kaya't ka kumakasarita, Mawi. Amok! Isungod nga imay ka dito, ayan ko, ha? Pangasi, Mawi. Di na kumakaungat, ha? Oh, anya ti maipaikuken ka? Kaya't ko tagpatulong kan ka. Takasaritak ni Joan. Panghasim. Amo saan ka di? Da kami ti agayan ayat. Da kami ti agbagay. Aguray ka, gamin, natayan ni Nana Rosita. Anya? Nakamasayag di bangkay na iti mismo abalayda. Ti kasapulan itatigayem ko, ha? Kat, ti suporta kan panakipagladingit. San ada ita selfish a panagayat mo. Oy, Michael, pangasim man. Pumanaw kan. Makadisturbo ka kaya iti trabaho. Makipagladingit ak, friend. Manong Jordan. Agyaman kami, Mawi. Agyaman kami, friend. Kadwak dananang gantatang. Adada iti ruwer. Kasarsarita dadag iti daduma pa akakabagyan nyo. Uray mo miya kasto'y tinapasama ka ni Nanang. Makapaladingit lata. Narigat latang aklunan. Ngaimbati na kami ni Manong Jordan. Makapalagit-tagiti pa na nga si kaso na kada kami agkabsat. Uray kasto'y kinapasama ka ni Nana Rosita. Mariknak anaragsak ti ipapanaw na. Gapo, taimparik na yung mga ti panang ipatagyukan kwa na. Friend, jak agilimad kan ka. Iso nga ibagak tinapasama kiti Rabii. Apay, anya ka di day chay, friend. Napan ni Michael Yabalay. Agpatpatulong tapno makasarita nak ka. Napuskultiro pa day talalaki. Saan lang ngagpakpakita dito'y taamangan makaraman kanyak. Naibagakmat kan kwa na edin. Jakon kasapulan pa'y. Namimpinsan kon alinipat. Kan maysa, awanan lugar na dito'y pusok. Isupay Isu a pinapanaw ko adagos.
Talaga nakasagana amin nun, nagitibagahin, mading ko. Wan manong, excited ak nga rodan. Kamaudyanan na. Makapanak matlangan ni Canada. Sapay kumatada na pintas nga agur-uray kanya kay Jay. Namnama ka kastading ko. Masigurado ka di nakabaybayan daan ti ka ng kalijay. Ay, mabayag di tagkita din ko. Ni manong mat, mabalintamat nga video call Tapno itikas ta, kanayon mat lang ti panagkita ta. Sa bagay, high-tech itan ti panawan. Adan nagiti cellphone, computer, ang mabalil na pag-video callan. Wan nga rod manong. Ala din ko. Agad nanad kanto ija, Di mo baybayan ti bagim. Wan ka di manong. Kan, di mo liplipatan, ti kanayon ngayon yun ay unay day dinanang kadata, ha? Siyempre, ti kanayon ako mararag iti Diyos ana marswa. Agpaiso day ta, ading ko. Iti kasta, di na tayo baybayan. Kat kanayon na tayo atarabayan iti rigat kan namay. Kalpasan ti sumagmamano atawan, sin maruno matla ang kanyak ni manong ko dito'y Canada, akadwana ti pamilya na. Kabayatan ti panagtrabahok dito'y, ada na amok amaysa nga Canadian. Nagkalaysa kami kat naadaan kami iti dua nga anak. Agaw-awid kami mat tita Pilipinas, tunggal Paskwa, kan baro atawan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Joan. Ken ka pagayam, Joan. Makunak anagasat ka, gaputan na pinpintas, tinagbalin agasat mo, itilikudan ti panangluko ni Michael ken ka. Kas itibilin day tinagawan nga inayo, diyo nga rudlip-lipatan ti kumararag iti Diyos ana marswa. Gaputa iso ti gapwanan amin, amapaspasamak kadatayo. Alakastan pagayam, Joan, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.